situasi yang cukup menarik dari Filipina yang datang dari seluruh negara, dari Filipina, Thailand dan juga berita dari Taiwan yang sama memberikan pemain internasional motocross kali ini juga untuk persiapan yang pertama. Di belakangnya adalah menyaksikan secara langsung perlombaan pemain internasional motocross tahun 2019 dan 2019. Hari ini adalah hari melakukan